Sangrong salo 24 Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Bogabil, Kachamati teibo kwrwng kwrwng amchairogo thangwi naikha MLA Ranjit Debbarma. Lukurokni dal bidal jwngjal tongmarokni bisingo lama hamya, twi tei chwngkherangrokni bebaknino sep khlai rijaknai lukurokno hinwi kok rikha borom gwnang MLA. Choyawi nai tongdi Nokbar News. Bono tabuk soling khai tanwi immediate sima khainai. Mo Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendroni Ratanpur VC-ni kwcham Tongbari para. Omoni kaisa kereng kothoma tongo, damra 26, hingkha kai nok 26 nokdok, damra 26 damra, tamo bo kaisa oro kereng kothoma tongo. O para o no agi o oro gairing nok tangwi huk chalangmani para. Belai khe durgom Bormura paharni tola o borok tongo. O para rogo khub borok kom phaio. Onek kosto khai o para current sokphaikha. O para ni borok rok kunu nok rok bo manjaya, bata rok bo maya, dirgo din borok khlai tongo. Dorgasto rio, sorkar phaio, thango, bata maya borok. Onek borok borokno kok ri thango, a kokni kunu borok phol maya. Tini omo phainai phaikha. Omo tabuk bongni para lamano ang thangnai 25 tarik December o phaiphuru o lama rokno nukha, ang swngkha o lama rok tangwi wngya. Khe tini ang naina phaikha, omo survey khaijakna khepen PMGSY ni madhyome khe mono khlainani bagwi 4 kilometer hai lama mono. O kamini borok rok bo swngcharo bui lama kaham himma hai, o parani borok rok bo himna muchungo, bongni bwkhani kostoni kokno chwng khnakha. Khwnawino tini o para chwng aswk kwbangma borok phailaikha. Borok hai borok rok tini bata maya kho. Iko bini bwrwichwk wng thangkha, wngkha bini bwkrajwk thwi thangkha, bata maya ma nok kwrwi, tabuk bo nok bising bising rogo borok tonglaijao. Khe borokno no chwng tini nainani phaimani, belai khe wngkha kosto khai tongo, nok rok baijak, gana o no kotha baijak rok tongo oro. Khe omono no tini naitugwi chwng oro phailaimani, dol kwbangma phailaimani, o mura saka o kainai phaimani. O kami saka o twi bo kaham khe kaiya, twi bo borok wngkha ya. Hwnkhe oro bahai khe solar bai khe twi ni bebosta khai rimano chwng nainai. Sunarai kaisa kami tongo Hindustani, aro bo kaham khe twi maya wngwi solar bai khe twi ni bebosta khai rijak kha. Sei mantwi hai kheno chwng o Puran Tongbari chini Tiprasa tongma kami o chwng abo bebosta khlaijaknai. Lama to chwng o financial o moto paino tongkha March maso khaino, next financial o bong o kamini lama no kaham khai mannai. Bongni kamini lama ordek tabuk National State Highway khaijagwi tongo. Hwnkhe omo twrwk twrwk khe mono connectivity chwng kaham khai rwnai. O paharni ayango hwnkhe no chini simna Bidhan Sabha kendro klai thangkha. O pahar no khai kwchar twi bagwi tonikha, mo khai Khowai Ramchandraghat. Khe omono bahai kaiwi o kami amchaio tongnai lukurokno kaham sep manriwi rimano, omono chwng chaitoklai tongo. Aboni bagwino chwng tini kwcham Tongbari o bwswk jona phailaiwi nailai phikha. Belai kheno tongthokha borok bai kok sawi, borokni bwkhani dukhoni kostoni kokrokno khwnawi belai khe tongthokha. Joto borokno o kami rogo waisuk waisuk phai naiphaina nungthun, maya gwnangrok borokno naiphaina nungthun. Belai kosto khai khairokma sinjak khai tonglaijao borok oro. Sal kolokma bisi thango, bisi phaio. Tonglaijao borok huk khaiwi oro chalaiwi kosto. Phaisa mwsao, phaisa mwsaya khaiwi borok wngo. Ration nahana thangkhai bo borok onek hakchalwi himwi thangna nango oroni borok rok. Kosto wngwi dipsa lai thango borok mairum naina thangkha khe. Obono borokni kereng kothoma, o parani kereng kothoma sana thangkhai teibo kolokma tongo. Kereng kothomano sai paiya. Obono belai khe khairokma singcha borok khai tonglaijao. Kosto ang nijebo phai tini nukphai belai kosto nangkha o para rokno nugwi. Borokni para lama hamthun, borok kaham tongmanthun, tei kaham manthun, chwng phereng twiwi borok kaham khe tongmanthun, omo naio. Ang MLA tongsa, abo chaitoknai borokno khai rwnani bagwi.